Wapwoyo matek tutwal lunenwa man me Bright Line TV. Wamiti wajol yin matek tutwal i odiko man te me nino matin-ni. Kit ma wangeyo kene ni dwe 21 en aye kitye ki nipo pi latinwa Lieutenant General Paul Lokech. Tinni-ni watye i bar me Paipi Primary School ka ma lega tye ma obedo i kero me yappeko iye and yubbe tye i rwom ma malo adada ka waneno kit ma kwaya gitye ka nen kwede. Gin tye smart dok gin bene tye ka temo dwangi me neno atir ni oto lega ocito ci oyappeko kome kome. Watye ka neno foundation pa ladit Paul Lokech kit ma tye kwede. Meno pe nino matin-ni. Gen madit tutwal pa ladit Paul Lokech tye me neno atir ni lok me yotkom kacel me lengo obedo maber adada. Ki bene mukene en aye me neno atir oto ni roco lok me kwo i odi pa dano mapat pat obedo maber adada. Ki bene tungcel me neno atir ni lok me pwonye me nongo kwan me nono obedo tye bene. Ki bene lok me medo kero pa mon en aye nongo miti matek twal pa ladit Lieutenant General Paul Lokech en aye nongo tiyo jami iye. Oweko pi meno ni kiyabo foundation pa ladit Lieutenant General Paul Lokech me neno atir oto ni lek ma mege ocito ocobbe kadi bed tye i kom en onongo dong peke. Eni kit ma nongo tye ka timme kwede pi nino matino. Tin lega tye an ngat obedo i kero me telo lega en aye obedo Archbishop macon me kumalo me Uganda ladit Luke Oromi ma kome bene dong tye i dakika mo manok adada nongo en obedo i kero man me o kakanyo ni waneno luye kacel ki luwer gin tye i pak matek adada. Waneno dano bene tye mapol ma gin dong obedo i kero man me oko. Dyeka tye ni jo mapol obedo i kero me bedo tye ka nino kakany. Lutela ma mewa i rwom mapat pat, minista kacel ki langol kop madit en aye lok tye ni en obedo macalo welo me awora pi nino matin-ni. Welo ma mewa tye adonyo and kit ma itye ka neno kwede i kamera ma mega and nyuto atir otone yub tye i rwom ma malo adada. And aneno Archbishop me kumalo me Uganda John Baptist Odama tye ma obedo i kero man me donyo. Aneno mutokane tye ka donyo i te bola pa lulega kenyo. Wamiti wapwo matek twal in ka mo keken ma nongo in itye iye. Man Bright Line TV en aye tye ka bedo i kero me nenone i caa man ma bedo kite ni. Ka gwok Old Free tye ka mabor, walegi ni myero ibin nongo cok pien lega dong caa mo keken nongo tye ma obedo i kero man me yappeko. Yoppe tye i rwom ma lamal tutwal. Dano mapol tye ma onongo kabedogi o. Ka in pud peya inongo kabedo migi, nene ibin wek ibed i kero man me nongo kabedo migi. Rwom me gwoko kuc tye i level ma malo adada. Waneno polic kacel ki mwony tye ka neno atir oto ni ber bedo pa dano kacel ki kuc obedo tye i rwom ma malo adada. Rwot David neno acana tye obedo ki kero man me donyo i kinwa i caa ma bedo kite ni wamiti wajole bene matek twal. Lawi rwodi me Acholi, Rwot David oneno acana me aryo. Ada amito lwongo Winnie ki Dokta Ben wek gin gubin omiwu i brief i lok kom foundation enoni. Winnie. All folks coming, the clergy, the Chief Justice, Honourable Ministers, High Command, UPDF and the police, dignitaries, ladies and gentlemen. Everybody has received a copy of the booklet, and if you go to the back, you will notice that today, besides us praying, we're also going to launch the General Paul Lokech Foundation. The General Paul Lokech Foundation is a non-profit that is going to cater to a human-centered design approach and a theory of change to support the resilience of livelihoods of individuals affected by war and poverty, particularly women, youth, and children. But as for now, we continue to draw from all of the pictures and the stories that we have received. The Paul Lokech Foundation is an independent and non-partisan organization. So we particularly do not subscribe to any because Daddy was not partisan. We know that he, he bore sorry, the vision of the NRM, and indeed we shall continue with that vision as well. So what is our work? We shall focus on these main themes: preventing conflict and rebuilding livelihoods, education, and women empowerment. But as for today, as we stand here, we will focus on one particular aspect. This aspect shall be the main vision of Dad. Before Dad passed on, he had already started building the medical aspect in this district. He had already purchased ambulances. which are already helping the communities. But now these ambulances have to travel long distances to be able to deliver these patients. Therefore, today, we hope that we can launch the foundation, but also fundraise to have a hospital that is constructed in the name of Lieutenant General Paul Lokech Hospital. So I hope that all of you will be generous today and will open your wallets and your pockets and will be able to make this dream a reality. While you check your booklets, the doctors and the engineers have already gone forward to draw the plan and the costings are also at the back. For the people of the Acholi region, for the people of Uganda, for the people of the world. And that was demonstrated in the way he did his work. The foundation is a continuation of his dream. It requires you to participate to make his vision and desires real. He began before and we pick up the pieces and together we can succeed. I am privileged to be involved in the process and I invite you to have the privilege and the of participation as well. God bless you all. Amito ni gin mo keken ma tye kedi, kedi ma tye kedi, pe gibiketo i kilo ni mega ngati, ni mega, mega General Otema, la mega Owiny Dolo, pe gibitimo kit eni. Gin mo ma titidi tye, gibibino i nyimwu ki jami mabol, en dong pi wangi eno, ki dong pyem cwinyi ni lukec pe oto, kome dong pe ento pe oto. Meno acakkine keken. Ka lacen, wabicito bot Acholi weng, wabicito bot lurem weng ni botgi mo. Jami-ni weng bino me konyowu, pe me konyo ot pa lukec, no. Bino me konyo Acholi. Pien ma yam pe olwenyo-ni, pe obedo, pe olwenyo pi litine, pe olwenyo pi min ode. Ka nongo pi litine ki mine, onongo cwalo Kampala, gedo Kololo kun bedo mere mot. Lweny pi in. Kuc bene mubino ni en okelo pi in. Wek kobedi ni mato kongo man ada pire labongo pol nongo pe mato kongo. Nongo kongo pe matte te lum. Ci dong gin mo ma tye, wucako bolone. Ni fund raising for General Paul Lokech Foundation is now launched, me as patron of the foundation, I have now officially launched that fundraising. It is not a one day event. It will continue, it will be structured, it will be informal, but we will raise funds to realize that we we can remember his legacy, we can extend, perpetuate his legacy. Apwoyo matek tutwal, wun lutwa, apwoyo tutwal, wubed bene ki pyem cwiny. Lok ma an aloko ni, an ca mogo lakolo marac, en ma ma owaco ni an amwol, an lakolo adada. Pien an adeng neno gin marac ci aling, ka aling twoya. Dok itam, ngo ma in itye ka timone me a woko ki i peko ma weko ginyero acwele tutwal-li? In, in ngat acel acel mono, ngo ma itye ka timone? Ngo ma myero itim? Ngo ma myero iweki? Ci dong wacako tin me rayo lim, wabimedde me rayo lim me konyo Acholi, pe me konyo ot pa Paul Lokech. Apwoyo matek, Rwot Lacwec obed kwedwa wan weng, wadok i gangiwa ka ma wawoto wacito iye tin-ni, wawoto wa ajut kweyo bene obed pe, wawot ma naka ajut mo kadi kweyo obed pe. Wadongo cing waketo cing wadongo matek adada me pwoyo minwa Roselyn Otim. Thank you so much. Wapwoyo. Mewa, ki rwodi ma i ngeti, Ladit Chief Justice, Honourable Ministers ma tye kany, Members of Parliament, District Leaders, ki lutino pa Lubanga an amorowu i nying Yecu Kricito. Nyinga Ocen Justin, atye won kom me yub pi nino matin, ticca me nyuto komitti ki nino pwoc ci adwok microphone cen bot MC. Dong alego lumemba me komitti weng ni wubin anyim wunywak onen tipo. Aye malo bin anyim cocok kadi ka ia malo ci nyikke anyim, polgi tye tung i te muyembe kwidi mukene tye i ngeta. Alego dong cing wunywak opwo komitti pi tic ma gutiyo. Wan opwoyo komitti odoko me piny. Wono me tipo, wan macalo komitti wayom kom dano ducu i rwom mapat pat ma ominiwa support wa yub moni tye lutum. Ento atyeko ne i apwo dul adek. Me acel wapwo Ministry of Agriculture me minowa dye apar me konyo yub piny wadongo cingo wapwoyigi. Wapwoyo bene Banuti Ranchers guminowa dye aryo. Awaco pi dye pa joni pien jo mogo obedo ka peny peny mapol. Mi tye ni pe oo pa dee macalo won kom me yub wek omok botwu ni wagamo dye apar, en aye bene wan wabinamo kwede nino matin. In bijolowa ajola ni pe iwot kwede ki tekcwiny, pien Lubanga tye kedwa. Lok atye matitidi adada. Omera John Paul Lukeny oto, ento won kom kaka oloko. An macalo latela ma piny bene nyo pe obedo yom i kom gamente madit. Pien cik waco ni ka nyen dano mo oto, kong famili ki latela moni ma piny myero imi lok dok obed piny. An kigenga woko ci eni pe rac pien tic pa mony bedo tic pa mony. David Acana me aryo. Wonwa mutelowa i tipo ki tim ma ka mere weng, ot ma peko man ogurowa iye tin, mego Pauline kacel ki lutino weng, ki ot pa General Lokec ki kaka ma ka mere. Welowa me awora, Ministers, updf Generals ki officers me updf weng ma tye i kinwa kany, rdc, lukumo weng amotowu ki nying pade. Alego. Ladit welo me awora ni itimma kica pien amito i bedo ma wabedo-ni tye jo aryo ma ki botwa i Acholi wanenogi dok pud onywalle nyen calle giyena. Wek lukumo ma kany ma gin tye kany gudong cinggi me pwonogi. En aye Minister of Justice and Constituency Affairs kacel ki Minister of State for Economic Monitoring in the President's Office. Wawaco ni gin ki botwa pud nyen pien. Moo-ni kidunyo i komgi ci gin peya onongo oo botwa kany. Ci alego wan lwak ma wagure wapwoyo appointment pa laditwa Mao kacel ki Honourable Akori ma tye i kinwa kany ma goyo lukarne gugo. Ena wapol-li, wac nyi dano kungei ci idok ibed doko piny. Pwoyo matek, Agago District Local Government pi wang jo nyinga dong Richard Stanley. Ka pwod pe ingeya ci nongo pa dee ka Agago pe ingeyo kit atela ta wot kwede. Apwoyo matek. Kipwoyo Yecu Kricito. Apwoyo wele ducu, lukumo ducu i rwom ma ka mingo mapat pat. Nyinga oto ber Welborn Odiya. Atye Speaker ma doro District Council me Pader District Local Government. I kare ma wakano wonwa, en aye wabedo ki Acholi District Joint Council ma en pud loyo ki i Uganda odong cingo me nyuto mar ma wanyuto nia enoni. Nongo dano omedde wa ci Speaker ma odoro ot-ti ka onongo i kit me mony onongo ki promoting bedo wa Captain, so atye Captain pa civilian before Yecu Kricito. Ya, apwoyo tutwal wele ma wun wubino. I kwer madit pa wonwa latinwa Leftenant General Paul Lokech, amotowu ducu i rwom mapat pat kit ma wubino kwede. An nyinga kilwongo ni Okello Balex, atye District Councilor abic ma cung ki lwak me Paiwula Sub County i Pader District Local Government. Apwoyo tutwal, Rwot Lacwec ogwokwu. Amen. Ka amito pwono. Dano weng i rwom mapat pat. Nyia koma kec Clam Okumu. Aneno a moving motion ni nino dwe 21 me dwe me aboro i mwaka weng omyero obed public holiday i Acholi. Watamo member of parliament ki ludito mukene weng ni otye alubo kor resolution pa Acholi Joint Council ma otime eni. Ka otimo muno wabipwonowu. Apwoyo matek. Lubanga be kare ducu nia Mateo Bol ati District Councilor i Agago acung pi lwak me Lapono. Amotowu ducu, Lubanga okonyu. Apwoyo lwak pa Lubanga i rwom mapatpat. Nyinga Honourable Moses Ochan, lacungo wang lwak me Puranga Town Council manyen i Pader District Local Government. Ajolowu i Pader. Kipwoyo Yecu Kricito. Nia kilwongo Lalam Esther, atye kancil abic ma cung ki lwak me Awere ki Lunyiri Sub County i kancil me Pader District Local Government. Apwoyo matek. Ataa Filda aye nyia, acung pi lwak me Ogom kacel ki Koko. Apwoyo matek. Ajolo dano ducu, nyia Laweno Nancy, atye kancil abic ma mego pi Angagura Sub County, Karan me lim. Apwoyo. Nyinga Komakech David Lam, areya kancil abic me Lagud Sub County, Karan me pwonye. Apwoyo. Nyinga Abwa Patrick, kancila me Puranga Sub County, Secretary me tic gwek gwek. Komakech Robert Obinna en aye nyinga, atye kancila abic me Poto Goli Sub County. Kancila me Pukor Apwoyo. Ladit welo me awora pi otyeno-ni. Gago. Komakech William, RDC Kitgum. Onyuk Andrew, the Resident District Commissioner for Moro District. Apwoyo. Thank you very much. Good afternoon, ladies and gentlemen. I observe the protocol of this gathering. Caroline Angolere is my name. I'm the resident district commissioner for Kole district. Kole district. Good afternoon to everyone in your capacities. My name is Emmanuel Okware. I'm the Deputy Resident District Commissioner for Nwoya. I used to be here in Pade. Good afternoon, everyone. Cosmas James Okidi is my name, Deputy RDC Gulu District. Thank you very much. Yes, good afternoon, everybody. My name is Ocheng Geoffrey Osborne, RDC Melamo, Afoyo Matek. The chief guest, I would like also in a special way to introduce, when I took over Pader, the person who handed over the office to me, Mr. Dusmas Oke, is behind there. Thank you very much. Our chief guest, I would like to thank you, and I would like to thank His Excellency the President for having a... Ki pak Rwot Lubanga makwo, Ladit Chief Justice me Republic of Uganda, Lawi Rwodi me Acholi, Ministers ki Members me Parliament, ludito mony ki ludito police, kacel ki wan ducu ni weng, My Lord Bishop, amito akwany kare-ni me pwono Rwot Lacwec tutwal me weko nino ni eni kutimme kit macalo kombeddi tye kwede. I ada, an aye abedo MP me Aruu mukwongo. I kare ca, piny onongo rac. Apo the late Lieutenant General, i kare ma wabino i lyel. Pa ominwa can ogure i Pajule. Ma dong wadok Gulu, LRA o ambushing wan i yo. Ci en okatti kit macalo ticce mito ni myero en egwok kwo pa dano me Uganda. Tutwalle an ma onongo atye calo Minista me State for Education and Sports, ka gin-nu onongo otima ma en tye, onongo twero bedo i peko. Ci otiyo matek. Me aryone, ma an atye won kom me District Service Commission me Pader, en onongo tye ki barracks ma kany. I kit me wotwa me tic, en onongo neno kare ki kare ni egwoko kwowa. Pader District ocakke i kare ma piny rac ma lutic ducu ni weng me Pader District myero ki escorting gin ka gicito ka tic. Nene ladit EY ma en aye obedo won kom mukwongo obino kany. Ka onongo nene pe Lieutenant General Lokech mar ticce ma dong bene bedo kany, onongo cako pa der ki dongo pa der obibedo tek mukato kakare kadi bed obedo tek. Ci amito apwo Lubanga matek tutwal me minowa Lieutenant General Paul Lokech. Luwota acel Honourable Santa Okot, me aryo Woman MP me Padye Aciro Pasca Menya, goro mo omako komgi. Gikwayo kica ma gikwonge ni kadi ka komgi pe yot ento diki giobino bot famili gin bene ginyuto margi. Lutuwa ma pud pe aloko mapol pa deni aruni an aye pe akwongo bedo MP. Atye ki yomcwiny ni MP ma gutelo yo ma guyubo kom ma oneno ma wuneno dong an dong abedo iye tin-ni gitye tin. Bibedo lok me abwami tutwal ka pe alwongogi bene gumotowu. Wuye alwong Honourable Monyo Gaba en calo MP me Acakki me Aruu County ki Honourable Mego Santa Luwila wubin wumot lwak ma megwu ci dong akub lok acel dakika acel acel keken alego. Honourable Monyo Gaba, kindly. Ki pak Rwot Lubanga makwo. Ladit Chief Justice me Republic of Uganda, lawi rwodi me Acholi, Ministers ki Members me Parliament, ludito mony ki ludito police kacel ki wan ducu ni weng. My Lord Bishop, amito akwany kare-ni me pwono Rwot Lacwec tutwal me weko nino ni eni otimme kit macalo kombeddi tye kwede. I ada, an aye abedo MP me Aruu mukwongo. I kare ca, Piny onongo rac. Apo the late Lieutenant General i kare ma wabino i lyel pa ominwa can ogure i Pajule. Ma dong wadok Gulu, LRA o ambushing wan i yo. Ci en okatti kit macalo ticce mito ni myero en egwok kwo pa dano me Uganda, Tutwalle an ma onongo atye calo Minister me State for Education and Sports, ka gin ni onongo otima ma en tye, onongo twero bedo i peko. Ci otiyo matek. Me aryone ma an atye won kom me District Service Commission me Pader, en onongo tye ki barracks ma kany. I kit me wotwa me tic, en onongo neno kare ki kare ni egwoko kwowa. Pader District ocakke i kare ma piny rac ma lutic ducu ni weng me Pader District myero ki escorting gin ka gicito ka tic. Nene ladit EY ma en aye obedo won kom mukwongo obino kany ka onongo nene pe. Lieutenant General Lokech mar ticce ma dong bene bedo kany onongo cako pa der ki dongo pa der obibedo tek mukato kakare kadi bed obedo tek. Ci amito apwo Lubanga matek tutwal me minowa Lieutenant General Paul Lokech. Your Grace Henry Luke, Your Grace John Baptist Odama, Ladit Rwot, Ministers, Members me Parliament, Family ki wun litino pa Lubanga weng i rwom mapapat. Ka to pud otimme atima malit, nongo wang dano opong ki pig wang, tam pa dano onywenne. Ci apwoyo Lubanga kobedi dong mwaka acel ma en ocung ki family, ocung ki wan, olo tye ka miniwa kero. Legana tye ni Lacwec omi ki wan weng kero. Wek neno pa latinwa otekawa ma nongo en tye kwede kucobbe kakare. An nyinga Luwila CD Oket Ayot, atelo lwak me Pader i kare mukato angec. Amoto wun Pader, amoto wun Acholi, apwoyo Lubanga ominiwu gum. Apwoyo matek tutwal lwak me Pader ki welo weng ma gubino i nino matyen. Honourable Pasca Menya omiyo milion aryo pi yub me Justice me Uganda, Ministers ma gubino i Aruu tyen, ludito keya ki ludito police, lutela macon me Pader District ki ma gua ka mabor weng, LC5, rdc, lutic a gamente ki NGOs, lwak wun ducu amotowu. Nino matin lokka pe pol. Ka wuneno acung kena calo laco ma dakone oto, Miyo 5,000,000 pi yub me nino matin. Wek alok bot wun lwak me Pader. Amito apwowu matek twatwal pi nywalo lutino maryek, minigi kero ki pwonyogi. Ka waloko i kom babawa i nino matin, Uganda weng giwaco ni Lieutenant General Paul Lokech obedo lakica, obedo ngat ma jalle, woro wa gwok bene. Eno-ni pe oa ki bote ento oa bot lunyodo wun ma wutye kany. Amito apwowu pi eno, wumedde bene ki pwonyo lutino, pien bur ma Lubanga tye akwinyo i pader myero akicul. Ocakke kong ki i rac koko bot ladit Francis Odira. Kwone bene orweny. Gamente omako cing Francis Odira oweko tyen ma tye alokki, Pader tye ki radio station ma kilwongo Rapa, Pader bene tye ki ot yat dong. Wuye apwo director me ABC Children's Fund week adek ma okato ni ki lobbying matek kiyabo dok rac koko hospital ma scan tye iye. Jami weng tye iye. Man tye ma atye alokki doki, abawa ma kwone orweny, Lieutenant General Paul Lokech bene kicako foundation. Ci atye alego in ma itye aketo cente ni i foundation, nen foundation pa odida. Kwo mo kwalo cente, balo jami pe iye. Akwonge bote bene ni foundation pa Lieutenant General Paul Lokech ket cente ni ma cwinyi yom pien cente ni ka en biketo iye en tic mo obutini pien dong waneno ni i Pader ka wacako foundation ki nying lutinowa kor kor cente eno nen ci alego ni nino ma tin mo atye a launching foundation Ka itye ki 100, ka itye ki 200 oketi. Pader dong oneno can, ento can ma pader oneno-ni, Lubanga tye kedwa. Amito apwo Archbishop ma tye kany, Archbishop Emeritus ki Archbishop John Baptist Odam, ma nyuto ni Lubanga tye kedwa karacel. Atye ki yomcwiny bene ni i ker ma mega aromo hosting Rwot Acana. ki dong Chief Justice ki Minister. Alego ni tin pe obed nino me agikki. Wan lupadii wadong dong lutino kic, watye a neno wun dong me konyowa. Wuleg be gamente, kit ma omako kwede cing Francis Odira, kit ma omako kwede cing Lieutenant General Paul Lokech, lutino madwong pud tye i padee-ni. Wek gamente wek dok obin dok omak cing ngatu mo wek padee pe odong ki bur matut tutwal. Ki lok ka manonok-ki, lwak me padee dwong gucwala ni bene aleg kica. Ngeyo kec bene tye ka timowa marac tutwal. Ee, kiwaco ni yat kono aye ngo? Puk con. Kumeno ko, pol lwak ma mega gitye ki poto, gitye ki cinggi, gupuk odiko con ka pur, wek dok pe gudok dok lulege kin piny otwal. Ento angeyo ma nongo ceng cac poto piny-nyi kany weng nongo opong ki dano. Yo gikwayo kica pi olle. An apwoyo matek tutwal, apwoyo winyo lokka. I caa eni dong awoto ki MP luwota, Acholi Parliamentary Group weng tye kany. Wuye alwong team me Acholi Parliamentary Group ma ateno kwot kedgi i Parliament me Uganda, gin bene gubin gutong acel acel. Ajoliwu matek tutwal, Acholi Parliamentary Group. Gidwong ba. Honorable Mapenduzi. Aha. Foyo matek otwal. Acuyo me duku. Ngat ma otelowa i tipo ki tim me cac ma iwoto kwedgi ducu, luot to pa the late Paul Lokech ma tyen wagure me cung kedwu, ladit Rwot me Acholi ki rwodi mapat pat ma gin tye, ladit Chief Justice me Uganda, ladit Minister, ladit Mao, MPs luwota ma gin tye, ludito wi mony, ludito wi polic, lutic pa gamente, Ki wan ma wabino i rwomwa mapat pat, an apwoyowu ba. An nyinga kilwongo ni Anywar Ricky, atye lalub kor won kom me Acholi Parliamentary Group. Ajolowu tutwal i nino matin, nino matin, nino ma pire tek ma wapo kwede pi to pa ominwa Paul. Nino-ni pire tek ki tyen lok aryo ki tung bota. Me acel, watye ka kwano Rwot Lacwec, ni Rwot Lacwec ka onongo peya ejolo tipo ladit Paulo tyen lok mo, gure kun walegi ni ijol tipo pa ominwa megi. Me aryo, macalo wan Acholi, tinni wabino ka nongo pwony ni ka itiyo maber i wi lobo kany, nyingi bigak matwal, ibidoko gin me awora kede ka komi orwenyo. Tutwal bot luditowa me Acholi ni i opic mo keken ma in itye iye ma itye ka bedo iye, ti pi lwak me Acholi kit ma ladit Paul Lokeco tiyo diki maca wan wabipwoni iye. Dong lwak alego wajolu Foundation en ma kiketo ki nying Paul Lokec-ci. Ka foundation ocung matek, en aye kanya wan wabikoko pig wangwa iye. Pienne kede wakoke, wabak dogwa, ducu weng pe konyowa ka gin mo ma kome nen peke me paro ki latinwa Paul Lokec. Alego jo ma tye i foundation, APGs tye ki experts i lok me foundation. Wabitic kedwu me neno ni foundation ma wun wucako onyako nyige. Ki tung bota, en ma wan olak kwede ki becen-ni, mano me lacak tere, ento capital grant ma romo yubo ot yat-ti, mito wanenu matut ka ma wanongo ki iye. And APGs tye ki experts ma romo nongo iwu cene-ni. Watiyo kacel weko waneno ni foundation odongo. Ka agiko lokka, lok ma Regional Council omoko ni myero ka twere nino dwe 21 dwe me aboro mwaka ki mwaka myero gamente me Uganda kuket kudok nino me po pi Paul Lokec ma nongo tic bibedo pe iye. Wan wabilubo kore, waloko ki gamente, luditowa mukene tye kany, gin bikonyowa wek wanenu ni gamente oworo Paul Lokec kit ma onongo en woro kwede ma onongo kome pud kwo. An ape ki lok mapol. Akelo apologies pe Acholi Parliamentary Group mukene, wan pe ene keken ma wacungi, ento watye ka wot me cito Canada i Luo Convention ma bicakke ceng aryo. Ci pol pa APGs gin onongo pe gunongo visa, ci pol pa dano gin tye ka neno lok me visa gi oweko gin pe obino. Gin ocwalo apology, an macalo Ricky atye ki million acel ma abimiyo i te foundation. Wan ducu me Acholi Parliamentary Group abiyelle matek ni gin omiyo million acel acel wek okony foundation ni. Wan watye dano 30, te lokke ni million 30 bia ki i Acholi Parliamentary Group. Wapwoyo tutwal. Kipwo Yecu Kricito. An nyinga Lilian Aber, atye ngat ma cung pi mon me Kitgum i Palament me Uganda. Mamana tye i kinwu kany, min Aber Lilian ka ia malo imot dano, il cingi malo, eyo, apwoyo. Welewa i rwom mapatpat. An pe abiduro lok mapol, pien kiwacci ni ka ilubo lok ma kiciki kwede, nane ludito kanica owaco ni kigwok cawa. Ci kit ma kiciki ni wagwok cawa-ni, an pe abiduro lok, pien ingeyo ka joni gukeco i komi gicoyo ariya gilong kilong pe idok i palament. An amito dok ba, ci pe abirii ka lok. Amito pwoyowu apwoya keken i rwom mapatpat. Lutwa binowu, onyuto nimaro dok opilo wiwa. Ko amiyo neno cing dano, jo adi ma a ma pe gibedo pa der ma gia ki woko, ko il cingwu malo. Wudong cingwu me pwoyo jo eni. Apwoyowu tutwal Lubanga omeddiwu gum. Wang mapol ka dong kikano kom dano, kicwalo lwongo ni gibino i yub ma kit eni, jo okene dong pe dugu. Binowu kany ojingo cwinywa. Lubanga mito meddiwu gum. Wun lutinowa ma wutye i rwom mapatpat weng ma wutye kany, wamarowu. Lubanga ogwokwu gak ma wunen ma wangwu mil amila, gin mo pe ogud komwu dong. Nimar ma wun wutye kwede, ribbe ma wun wukelo i Acholi, kit macalo wun wuminiwa tam kwede macalo lutela me i Acholi, wan wubumako wot kakanyu. Wucikowa jwi ni omyero wanen ni waryemo can i Acholi. Tic ma wan omito tiyone matek en aye en. Ka tin watye ka lok lok me ot yat ma watye ka katti kwede me tic iye, man nongo obedo miti dok cwiny the late General Paul. Major General Charles Otema Awany opwoyo tutwal. Ayubo woko ma pwodi rwomme okato enio ladit apwoyo akwayi kica. Wegowa me tipo ladit wel me awora. Ladit Chief Justice, Ladit Minista, Ladit Rwot ki jo ma woro kwede ko ducu, lucungwa i Palament, ludito mony ki polic. Ki wun kaka nako ducu. Oto. An abino kany kopil aryo. Acel abino macalo latin me paco, ki me aryo. Abino akeno kwena pa ladit lacok abony, General Wilson Mbadi. Ogona cim kodiko ni ni opwona en ebin, ento tic kilwonge i atura. Weko en pe ebino. Ento wac awac ki ot to. Mony UPDF ka ma Omer Lokec otiyo iye nakanaka ma pud pe ocito i polic otenyo bur matut botwa. UPDF ma wiwa pe biwil i kom ot man, pud wamedde ki cik konyo ducu kit anino ca en ebino i cikke ki ot to gibimedde kwede. Ki bene ocwala. Otim tye kwene? Ocwala ki milion abic wek akel okony ot to. Gin mukene ma an macalo latin me paco wabinywako tam kacel ki ludito luwerowa me mony, tutwal ladit me mony, ni gin ma omegowa ocako, an wiya po, wabedo lok kwede kare ki kare. Ma acel oloko lok kom ambulance, pe angeyo to ci ongolo oko, pe angeyo ka dong ocwalo ambulance kany. Me aryo, lok me yubo ot yat. Atamo ni me bedo ber mada ni kwer ma wakwero pol kare oteka me mony. Nino dwe abicel mwaka ki mwaka, abitute macalo latit me paco ni kwer-ni kikelo i pa dee kany. Pien kwer-ni mano pud pe nino me kwer oromo, jowa me Engineer Brigade gin giyubo tute wa binene gucako foundation me ot yat-ti. Lutwa, lok pa to pa omera lit dok lit wakanyo ento amito apwo min ot pa omera ki lutinne me bedo ki tekcwiny. Wumedde wunu, wubed ki tekcwiny, Lubanga bikonyowu. Wuyena bene anyut ludito luweda jeneral ma gubino pi nipo pi nino matin, wek wun lutwa bene wunengi. Owot i yot. General, come. Wun weng wutye i Acholi, ka dong pe wungeyo leb Acholi dong migwu. Ento wun weng wungeyo leb Acholi kany. I greet everybody. My, my Acholi has some gaps. Next time it will be perfect. I'm Major General Sam Okidi. I'm the Deputy Commander Land Forces. The late was my brother. In situations that nobody could support. But I think three incidences. It is God who intervened after they carried a short prayer. In one of the places outside this country, I left all of them, then I went behind the rock, and the prayer was, God, where things have reached, it is beyond human understanding. Take over from here. And indeed, God took over. And we came out without a scratch. But everything goes with the Lord. May God bless you. Ber apwoyo wun ludito ducu ma gure kany. An nyinga Brigadier General Bob Ogiki. Jo kene lwonga ni Ogik ento nyinga Ogiki. An latin ma kany, atye Chief of Staff me Land Force, man ladit me Kamega, gangwa tye Kitgum. Apwoyo. Ludito ducu ma tye kany i level mapat pat kacel ki family pa the late Lieutenant General Paul Lukec ki dano ducu an amoto wun. Nyinga kilwongo ni Brigadier General Richard Oto, jo mukene medo Willy iye. An atye i Juba i South Sudan i Uganda Embassy ma atye atiyo tic me Defence Attache. Dong kene-ni an pe atye macalo ladit mony keken but I'm also a brother to this family. Kit ma winyo ladit otemo kwido lok moni kany, atye ka waco ne ni watye ka expecting jo mukene ma gin obia ki Juba ma gin obi o kany gubino ki dege ento dege opye i Gulu pien waniang ni air the runway ma kany-ni condition ne pe ber tutwal ci gwok ca okene motoka owoto oyoto ci gin obinongo wan kany ci kibinyuto wun. An pe atye ki lok mapol, apoyo tutwal. Maybe. Pe awoto kena, atye ki madam ma mega, en romo cung ci dong moto wan amota. Thank you. Yes, sir. An lwongo Mugerwa Stephen. I'm born of this place. I'm coming from TA. I'm coming from Alu County. My sub county is Kilak. So, by name is Brigadier General Mugerwa Stephen. As I have told you, I'm born of this place. Afande Lokech was my best friend and my mentor with Afande Otema. Those are the one who groomed me up to this rank of brigadier. So Afande Paul Lokech was my best friend and my brother and my mentor. God bless you. Apwoyo, an angeyo leb Acholi aber but akwao ni alok leba, an alango. An nyinga Brigadier Peter Omola, atye Commandant me Uganda Rapid Deployment Capability Center, tye Jinja. The late en an a taking over office i bote and I'm still holding this office up to now. Then atiyo kede the late very closely. First time I'm in water Somalia, we are very close. We work so closely. Apwoyo. Okay, apwoyo keding. Imito lok pudi? Oh, tye ka lego ni dong ne acolle pe ber tutwal. Ber keding. Eh? Kombeddi watye ki style me politics. Jo ma tye i kom kong dong apo ki yat. Ladit lobo nongo tye woko i wi yat kuca. Jo mogo ma gucelo ka ngete giwaco ni, Wapyem ma wanango tong, po bene lor piny kadi omito kadi odegi. Waye timo gin mo keken wek omedde ki bedo kany. Tye jo mogo bene tye i te yat kenyo. Mogo tye ki lidi ni gimito tongo yat tiko. Kare ongeyo ni weng. Mogo tye ki latong mulu olu. Mogo gujonyo jony ci gitamo ni giromo coro yat i poto. Ento gin bene gitye ka kwonge ni itimme ni itye malo ni wangi bino piny. Bene kadi koni ipoto itur koni ipoto ito, wangi lor piny kadi dek kadi mito. Ento wan jo mukene wawacci ni myero wabed ki kit ma waloko kwede tela. Wayubu wunu lait onyo rwom ma gijenge i kor yat-ti. Ngat a tye malo-ni ka karene oromo, olor mot, odug piny. Jo ma kargi oromo me ito malo, guit malo bene mot. Meno aye kit ma myero kile kwede tela. Meno aye ticca ma pat ki lok ka dyang Acholi-ni. En ni pire tek, pien dyangi orweny pi lok me kukukuku. Kadi kidwok dyang ka kukukuku tye, pud waberwenyo. Meno nongo rom aroma mere ma itye ka boyo wang bur nyo itye ka mado awang mac wi owil lok i kom adola. Lok ka dyang Acholi ni lutuwa meno awang mac, adola ni aye myero kikemme kwede. Eno ni aye ticca ma pire tek. Dong agiko lokka kit man. Acholi weng ma tye i opic kono i mony kono kwene tii ki twero ni en oweko an amaro General Otema ka mo keken ma tye iye his presence is felt wang ma iniang oweko amaro his lordship the chief justice kombeddi Wa president me Uganda owaco yamo tye ka kute pien eneno jami ma tye ka timme i court mapol pol. Kitye ka coyo lungol kop ma angeyo ni wa chief magistrate obebedo kany i Pader angeyo ni dong tye. Court of appeal obebino Gulu bene. Ingeyo tye jo mogo kadi iketo i office nongo timme calo iwaco ni en aye dok pe rwod office-ci. Liba aliba ka donyo i office. Onge i kare mo apwoyo gini lalur ka labwor gucito ka dwar ci guneko lee. Ci labwor obino owacce ni, Lalur pok dek. Lalur owacce ni, A, gini wan obedo adek. Omiyo ki labwor cen wek man mega mukene omiyo ka pwoyo. Wang labwor olokke woko, otugi wado lem lalur ki twon adong mo, lalur opoto owille woko. Labwor olokke i kom apwoyo wa ni, Apwoyo pok tek! Apwoyo okwanyo ma wiye ni, Labwor in aye rwot, man bene megi. Ma i dyere ni wa man bene megi, in aye itelo wi dwar-ni. Ma adekke-ni bene owaco ni, Man eni bene megi, pien in aye komi tek loyo ki i kin lee weng. Ci labwor opwonyo wek apwoyo, Anga opwonyi bok ma rom kuman? Ci apwoyo wa ci aneno gin itimo i kom lalur. Ci atugi niang ka ma tammi tye iye-o. Lutino Acholi ma tye i gamente pe obed kumeno. Twora ki dongi, ento pok pok marom. Twora ki dongi wille pi ada, ento pe icak buro kakani pi pien ni koni atunya wadi ka dong. An lok adok ki koko. The Lion of Mogadishu. Ni pien pol to aye nongo lworo pol, pol pe lworo to. And en en weko kobbe ni dano pe ye ni pol romo poto piny ki i wi kom turo tyene ci to oko, pien dano weng ngeyo ni to onongo lworo lukec, lukec pe lworo to. Ka dong kiwaco ni lweny tye ka ca, ngat ma mito nekone en pe cwalo awobe anyim, waco ni awobe lub kora, commanding from the front. Rwomme lamal adada. Payera waco ni dit calo goma. Pien payera onongo tamo ni goma dit, gin pe oo tung poto i Agago me neno godi madongo. Tye ladit Archbishop Luke Orombe, in ma latinwa, babawa, aloko man me pwono in. Aneno in, awinyo lokki, Atamo ni religious leaders ma tye i Northern Uganda wacako lweny i kom peko ni en ma dong obirwenyo wa naka kaka wa megwa me Northern Uganda obirwenyo oko kaka mo producing Janan Luhum kaka mo producing jo mogo maryek Ci diki wan obidoko lutic pa jo mukene. Ngomwa ni jo mukene obileyo ma pe giyako ayaka, pe gimayo amaya. In iringo bote ni, 'Miya lim mo, atye ki ngom ene. Pe giyako ayaka. Pien ma dong rac botwa kany twatwal caro, caro. Macaro eno-ni, Eklesia, Kanica, ki tela, Diocese, Episkopi, waloko iye, kadi dong eno-ni keken aye gitimo me preaching every day ma dong pe giloko lok mukene. Waloko i lokwu eno ni waloko kwowa i Acholi, waloko kwowa i Lango, waloko kwowa i Northern Uganda. Ka an akwano ripot Uganda Bureau of Statistics, ka akwano pig wanga cwer ni Acholi kulu i kare macon i mwaka 50 ki wiye gini level me education ni rwom me kwan. Dictrik adek aye onongo tye malo, jo mukene tye piny. Dictrik aryo, pien Buganda onongo tye ki districts aryo, East Mengo ki West Mengo. Ka Acholi district gin aye onongo loyo ki Uganda i rwom me kwan per capita. Ento ka dong awinyo ripot kombeddi ni Acholi aye namba kanya, i leb twa ka iwaco namba kanya nongo in aye icoko. Ni, ni ka ma dong kwan pe iye loyo ki i Uganda i lobo Acholi, Acholi kulu tye kunyo twone piny, anyimwa tye kwene? Tika i wang ca kit ma ludito waco kwede ni nongo lobo Acholi bedo nining? Dok tika i wang cane pe bor? Mwaka 15 Ne ipenyo ni, Lubanga, iweko abedo i wi lobo ka neno twon alany eni pingo? Pingo pe ineka o con wek pe anen? Ci mito waoto mony, waoto lweny i kom gin ma tye ka timme, ni ka ma dong can dit iye, ma dano pe camo, dano camo kicel nino acel ka komi gum, iye dong lobo acoli, acoli kulu. Ento gin ma weko gin ma kit eno tye ka timme ni wan weng wangeyo. Ladit Minista Norbert Mao, Mego Minista Akello, Lumemba me Palamen ma gia ki i Acholi, Wegi komi me abic, ludito RDCs, rwodi, ludito kaka, kacel ki wun lwak me Acholi ma tyen opong kany, mureme wunu. Ot pa ladit Jeneral Lokech. Aa malo. Ka wek aloki me miyo woro ki ladit Lokech, pien ladit Lokech dano madit i dog ticce dok latin Acholi ma kite pat ki i kin luwote. Amito apwo lutel lega ki kwena ma gin gumiyo i kare me lega. Tutwalle amito apwo ladit Archbishop macon, ladit Orombi pi kwenane bot lwak kare ducu ma kun pe poko ni man lwak me kaka moni ento loko ki cwinye ducu. Oweko ka aneno ladit Orombi kacel ki ladit Odama kel lagen i kwo pien lok ma gin giloko polle lok ma konyo wan lwak ma i lobo-ni wek wanong Ker me polo. Amito bene apwo liyub ma i Pader kany pi nenone ni yub pa lukec pe ogik i mwaka mukato-ni ento obedo gin me kwo pa wan Acholi nakanaka me nenone ni kare ki kare kiyubo yub ma kit man wek wan ducu wabin i nipone. I kare ma General Lokech oto, wan jo mukene koyo onekowa tutwal pien waneno ni yat madit ma nongo gengo yamo maraco i Acholi kany opoto woko. Ci dong bene ki kit cik me paco ma tye oweko an koma obedo peke, ento acwalo lukwena kany laiye kiryo. Lutwa me Payira gubino ki lawanga macalo lawi rwodi obino ki gum marac i yub me mwaka okato. Rucu rucu obedo tye oweko lawanga pe kimiyo kare oloko, oweko an abedo ki cwercwiny i kin jo ma gubedo ki cwercwiny ni yub me mwaka mukato pe obedo maber tutwal i cawa me lok. Oweko acwako lok pa ladit kaka ma en kok ni pe kiye en eloko. Pien i kin dano ma gua ki i lyel kany, ngat mukwongo oo bota obedo ladit Olaro Tunu, ka i ngeye en nino acel-lu ladit Bicop Ocola oo bene bota ka motta. Ci peny ma an apenyo ki gin ducu ni ludito Acholi dong peke ma ngat mo pe oloko i wi lyel pa Lukec pien ni Kadi bed lukec ladit pa wi lobo, ladit pa Acholi, ladit pa Uganda, lwite tye, jone gitye, man omyero i nino eno-ni kiwek gin guloki, pien lokgi ni en aye koko latingi, en aye bene lako cwinygi. Lakit rucurucu ma kit eno oweko gwong cwiny obedo tye. Ki kit jami mukene ducu mutimme ma lubbe ki to pa lukec oweko peny obedo pol, oweko byekebyeke obedo pol, oweko lok ma mako to pa lukec wa tin jo mukene peya guyeng kwede. Ci ki tung bota, to pa lukec Ko kineko aneka, ko pe kineko aneka, weng oa ki bot Lubanga. Ento ka cing ngati mo tye iye, ci wi lukec pe bito calo lidi, pien ni wan dano ni eni kadi bed ni Lubanga oketo ninowa kacel acel, ento pe ber. Ni ngati orid kit kite mo me ruyo in oko ki to, nyo me bedo marac i lobo-ni eni. Dong tin ka wapo pi General Lokech, omyero waniang matut i kom kwone, waniang matut i kom mitine, Waniang matut i kom jami ma en obedo ka timone. Waniang matut i kwone i ode, i ganggi, i Acholi, i Uganda ki i lobo mukene ducu. Ka wek nipo ma wan wagure iye-ni obed ki nyig lok mabeco kun nongo walubo miti pa lukec ka ma tye iye. Waloko lok mapol nicakke mwaka mukato me boro lukec, ticce maber, kite maber, kwirine, Ento banya madit ma dong odong botwa en aye keto dog tic ma lukec oweko i tic. Mitine ki nenone omyero obed i tic. Weko apwoyo ode kacel ki ladit Owiny Dolo me kati ki dul. Man ma cung ki nying lukec ma bikonyo dano i yo me kwogi, i yo me yoto kom, yo me cobo kukukuku, ki lok pa mon, peko pa mon mukene ma gin okatti kwede. Pien ada, meno ka kenyo en aye waromo cobo ki miti pa lukec, kun ma nongo kome dong peke. Pi man amito ni wun lutino Acholi ducu, naka ka wagure kuman waloko lok mamit, lok mabeco, ento ka waket walal dok wamito jami ka mabeco beco keken aye ni wanene iye dok wanyute iye. Peko me Acholi dit kit ma ladit Owiny Dolo owaco kwede. Wangeyo ento watye ka wene kwede nyo watime calo gin ma pe wangeyo ni peko tye. Ci dul man ma kicako me tero anyim miti pa Lyelli General Lokech omyero obed layab wang wan Acholi ducu dok bene obed ka ma wan Acholi wabigeyo iye pig wangwa ki peko me to ma bibedo ka mako wan kare ki kare, ma pe te lokke ni to pa jo madongo keken, ento to pa dano ma kilwongo ni Acholi weng. Omyero wanong kare ni wabedo wunu piny, wabedo ki nipo bene pi jo mukene-ni. Dong olo ki cung gin ki Nancy gi weng. Emma, be steady. DJ obugone wa wer acel keken. Ka wer-ni ogudo cwinyi, walego ni ikwany manok ma itye kwede. Opwoyo minwa Honourable Lilian nongo bene dong oolo obedo oko piny. Apwoyo. The ushers, stand steady. DJ, wacit oko oyotoyot. Manonok ma itye kwede ni tim ber ikel loko oyotoyot. DJ waciti. Watye ka mito, yes, opwoyo CJ. Wan ma watye i te polo ni ngo ma tye ka timme i Bethel? Bin ipwony bot MP eno kikome. Ai. Waboyo welewa me awora, waboyowu tutwal. Wutone, wan lupaco, lubele. Adada ite muyere pe oromo kwanyo gin mo. Lwak me lubele. Kit amiyo acel bot loko ka kenyo. Aneno Winnie pud onongo acel keken. Waboyo winyo loko. Wadong i pwod me jo mukene mito coyone acoya. Nancy tye ka camo madwong jo mukene mito coyone acoya. Emma tuko ki Wapwoyo. Ok, wapwoyo matek twal program wa ocito ci oo i agikkine i nino matin-ni mino pi Paul Lokech Foundation and wel mapol gubedo tye i nino matin-ni wamito wapwo matek twal. Wapwo dano weng ci rwom mapat pat ma gubino i kine ka kenyo wabedo ki Chief Justice me Uganda ladit Alphonse Mos Owiny-Dollo. Wabedo bene ki lawi rwodi man me Acholi, Rwot David Oneno Acana en bene obedo tye eni ducu weng okelo bot wan lok mabeco adada. Ladit lawi rwodi obedo kero me miyo ciko mapat pat bot dano ma gin tye i Acholi kacel ki ladit Owiny Dolo macalo CJ bene obedo kero oto man me miyo ciko mapat pat. Tinni ni en aye kitye ka po kwede pi ladit Paul Lokech pi gamo en obedo kero man me timo maber tutwal mino i lobo me Uganda. Dok lek ma mege onongo tye maber neno ni tye ni myero dong gibed ki kero me keto ot yat madit mino i Pader Town Council, lok me yot kom, lok me neno ot ni kero pa mon obedo kero me yilo cito malo. Eni kit ma nongo lek pa ladit Paul Lokech tye kwede. Tino ni rac cente bene obedo tye me neno atir ni foundation pa ladit Paul Lokech ocito i cwanyim. Ka waneno bajet me ot yat eni, cente ko ducu weng tye iye bilion ma romo aryo tonne 95 mino iye cente ma romo bedo i kero oto me neno atir oto ni ot yat pa ladit Paul Lokech ocito ci tum maber. Dano mapol obedo tye nino matin eni kit ma wan bedo i kero me nenone kwede cucut. Dano mapol tye ki cwak maber twal dok dano gunyuto miti ma migi dok gupwoyo matek twal kit ma jo gubedo kwede tye i nino matin-ni. Kine ka kenyo wabedo ki lumemba me palament me Acholi Sub-Region meno Acholi Parliamentary Group gubedo tye. Wamedde ki neno ni wacwako kor Paul Lokech Foundation meno pi nino tin. Wabineno ni wawoto bene wapenyo tam pa dano kit ma nongo dano obedo i kero me timme kwede pi nino matin-ni. Eni kit ma watye ka timme kwede macalo Bright Line TV. Iromo bedo ki kero me nongowa i Facebook page, i YouTube, iromo nongowa i Twitter, iromo nongowa bene i social media platform mo keken. Watye online, Bright Line TV, the online exposure. Jalo cawani me bino. Thank you.